Kita ini sudah berada di penghujung zaman. Pahamannya, makin hari kita makin baparak lawan kiamat. Mau kada mau, mau kada mau, setiap hari kiamat makin baparak lawan kita. Dan ciri-ciri itu sudah dipadahkan jauh-jauh hari oleh Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak ciri-ciri mendekati hari kiamat. Nah, oleh karenanya, apabila kita mandangar pancirian dari Nabi Muhammad tentang urusan-urusan kiamat ini, maka kita harus memperlambat terjadinya hari kiamat. Usaha kita tuh dikit-dikit memperlambat. Contohnya, misalnya, Nabi mamadahi, "Inna min asyratis sa'ati ayyurfa'al ilmu wa yadhharal jahlu," kata Nabi. Di antara tanda atau ciri ari parak kiamat, ilmu diangkat, kejahilan merajalela. Mun kita tahu ilmu pacang diangkat, jahil pacang merajalela, maka supaya kiamat tu talalambat jua terjadi, rajin-rajin nuntut ilmu. Nah, kaya itu, ada majelis ditulaki, ada pasantren diisii, ada tablig akbar didatangi. Kan kaya itu, ni bagian daripada usaha memperlambat hari kiamat. Mun kada kaya itu, mun kada parduli, makinnya laju terjadi kiamat. Habis am. Ada nang kada sawat kawin, kiamat ari. Kasian nang bujang-bujang nih. Jadi lalakasi ai kawin. Balalambat kalu ko nang Israfil maniup, napa habar? Kada sawat kawin lagi. Bisa ai kawin di surga guru aja. Hiih, mun masuk surga. Mun kada masuk surga pang napa? Nah. Nah, ilmu diangkat, jahil merajalela pian. Makanya rajin-rajinlah nuntut ilmu sudah di akhir zaman nih. Rajin-rajin pian nuntut ilmu tu nyaman. Duduk santai pahalanya ganal. Nabi mamadahi, "Ya bna Mas'ud," jar Nabi bapandiran wan Ibn Mas'ud, "Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min itqi alfi raqabatin." Wahai Ibnu Mas'ud, duduknya engkau satumat di majlis ilmu itu lebih baik daripada engkau memerdekakan 1000 ikung budak. Anggap aja saikung budak 100 juta kali 1000. Berapa duitnya? Banyak duitnya. Pokoknya banyak. Malapahi maitung, kalkulator gin error. 100 juta kali 1000. Banyak. Itu bisa pian dapatkan hanya dengan pian duduk di majelis ilmu. Duduk ha. Duduk wara. Bagaru kawa, bagarak-garak kawa. Mun sumbahyang kada kawa bagarak-garak bahimat. Di majelis ilmu santai, duduk mendangarakan guru menjelasakan, dapat pahala lebih baik daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Wa nadharuka ila wajhil alim, dan engkau memandang kepada muhanya orang alim, khairun laka min alfi farasin tasaddaqta fi sabilillah. Engkau memandang kepada muhanya orang alim, itu pahalanya lebih baik daripada basodakoh 1000 ikung kuda untuk perang sabilillah. 1000 ikung kuda, wayahini seikung kuda 20 juta. Kali 1000 berapa M? Itu bisa pian dapatkan cuma dengan maitihi muha orang alim. Modalnya itu aja. Nang tapakalahan di balakang. Inya kada kawa melihat muha orang alim. Nang di muka nyaman maitihi. Nang di higa-higa masih kawa maitihi. Nang tapakalah ya nang di balakang. Nang di luar ba-TV misalnya masih nyaman maitihi. Nah, itu makanya am bila orang alim tu ada bausaha lakas datang supaya takamuka. Ni kada, aku diuunjut gin duduk ja. Inya mau diuunjut tu pahala maitihi orang alim kadada. Nah, makanya diitihi muha orang alim tu, diitihi. Jangan dicilingi, jangan. Mencilingi, mencirau mata mencilingi. Mencirau. Mencirau tu ya kaya mata harimau tu, mencirau ngarannya. Nah, ini di akhir zaman lah, jadi rajin-rajinlah nuntut ilmu karena sudah dipadahi Nabi, ilmu pacang diangkat, kejahilan pacang menguasai alam dunia ini. Banyak lagi pancirian nang disebutkan oleh Nabi mendekati kiamat. Di antaranya Nabi menyebutkan wa ayyadhhara mautul faj'ah. Mendekati kiamat, banyak urang-urang mati mandadak, kada mati mambaras. Mati mandadak, mati bakakajutan maksudnya. Akhir zaman parak kiamat banyak urang mati takajut. Banyak kada wahini? Banyak. Malam tadi hanyar am jah. Imbah saruan, subuh innalillah. Malam tadi hanyar bajugit jalan artis di panggung, subuh mati. Banyak urang wahini mati takajut. Ini pancirian ari parang pacang kiamat. Matinya takajut. Nah, oleh karenanya mun pian kada handak mati takajut, pian perlu beisi sasangga. Pian perlu beisi sasangga. Beisi sasangga pian supaya pian jangan mati. Handaklah amalannya supaya kada mati? Handaklah? Amalan handak kah kada kah? Ngalih banar ditakuni. Amalannya supaya kada mati. Ada. Jadi jar ulama, siapa membaca imbah sumbahyang subuh dan imbah sumbahyang maghrib, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Imbah maghrib sakali, imbah subuh sakali. Pokoknya bila tabaca ngintu kada mati. Aku kada mahalabiu. Bujuran to. Bila baca laqad ja'akum kada mati, pahamannya bila hari itu lidah kita ditakdirkan Allah baca laqad ja'akum tadi, pahamannya bila subuh tadi tabaca, sasiangan ni kada pacang mati. Bila malam kena maghrib lidah pian diringankan baca laqad ja'akum, berarti pahamannya samalaman itu pian kada pacang mati. Itu pahamannya. Berarti guru ja selama membaca ngitu kada pacang bamatian lah. Kada pacang bamatian. Wah, kaya apa aja? Timbul saurang kena tatinggal nyurangan di dunia. Nah, itu udah usah bingung pian mikirakan. Setiap manusia pasti akan mati. Kullu nafsin da'iqatul maut. Nang baisi roh pasti pacang mati. Bila pian handak mati, kena timbul ha, kada tabaca laqad ja'akum. Parahatan garing, kasasakitannya garing, muntung kada tabaca lagi laqad ja'akum. Kada ingat lagi baca laqad ja'akum. Pas kada ingat, pas kada tabaca, di situlah Izrail mencabut. Selama pian masih ingat, inya kada wani maraki pian. Nah, pertanyaan ulun, subuh tadi pian baca kada laqad ja'akum? Kada, ini masih sempat lo pian. Sebelum duhur, ini ngarannya subuh. Masih lagi kawa aja pian baca laqad ja'akum. Nang mana kada tabaca, hati-hati. Mbah tang hari ini hati-hati pian. Baca laqad ja'akum. Kena malam kena ingatakan pulang. Bila imbah maghrib, baca laqad ja'akum supaya samalaman tu kada mati. Dan ini salah satu amalan supaya kita jangan mati mendadak. Supaya mati jangan mendadak. Artinya mun ada susunan, rancangan apa yang direncanakan ke depan, kita ni insya Allah kawa bagamatan menyelesaikan. Karena kita saban hari beisi sasangga, sasangga nang manyangga malaikat Izrail. Kaya itu. Kena bila sampai arinya, mati-mati ai. Cuman itu pang penyebabnya bisa kada ingat, kada tabaca itu nah. Selama kita diingatkan Allah, diringankan Allah lidah membaca itu, berarti takdirnya kita kada pacang mati. Nah, taamalakan tuh pian tuh supaya jangan mati mendadak. Mati mendadak ngalih. Balum am sawat babini anum mati dah. Nah, itu makanya harus itu.